Nunatta Danmarkillu akornanni timmisartuussinerit nunattalu iluani timmisartuussinerit aprilimi unitsinneqarataannaapput. Air Greenlandimi mekanikerit timmisartulerisut aamma timmisartuutileqatigiiffiup akornanni aaqqiagiinngittoqarnera tamatumunnga tunngaviuvoq. Mekanikerit timmisartulerisut kattuffiata nutaamik isumaqatigiissusiornissaq kinguarteqqissinnaajunnaarnerarpaat. Og det, vi kan simpelthen ikke få enderne til at hænge sammen. Naapissinnaanngivippugut, aamma isumaqatigiissusiorniarluni taamaattarpoq. Aningaasaqarnerlu isumaqatigiinngissutigaarput. Kingusinaalaarluta aallartikkatta utoqqatsissutigaarput. Ilaatigut aamma toqqaannartumik Ilulissaniit nutaarsiassiissaagut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Timmisartuutileqatigiiffimmi Air Greenlandimi mekanikerit timmisartulerisut akissarsiaat pillugit aaqqiagiinnginneq pissutigalugu timmisartuussineq unissinnaavoq. Timmisartuutileqatigiiffimmi mekanikerit timmisartulerisut kattuffiat Dansk Metal taama siorasaarivoq. Air Greenland tassunga akilluni nunatsinniit nunatsinnullu nunattalu iluani timmisartumik angallassinerit aprilip aqqarnganiit matuneqassasut siorasaarutigaat. Timmisartunut ukununnga aaqqissuussisartut, tassa mekanikerit timmisartulerisut, aningaasarsiaat pillugit timmisartuutileqatigiiffiup Air Greenlandip nutaamik isumaqatigiissusiorumanngippakkit imarpik qulaallugu angallavimmik aprilip qulingiluaani matusinermik kinguneqarsinnaavoq. Mekanikerit timmisartulerisut akissarsiaat pillugit nutaamik isumaqatigiissusiornissaq siornali pisussaagaluartoq corona pissutigalugu kinguartinneqareermat mekanikerit timmisartulerisut kattuffiata nutaamik isumaqatigiissusiornissaq kinguarteqqissinnaajunnaarnerarpaa. Og det, vi kan simpelthen ikke få enderne til at hænge sammen. Naapissinnaanngivippugut, aamma isumaqatigiissusiorniarluni taamaattarpoq. Aningaasaqarnerlu isumaqatigiinngissutigaarput. Aningaasaatitta naleerukkiartornerat pissutaalluni kattuffik Dansk Metalip ilaasortami akissarsiat nalimmassartariaqartut isumaqatiginninniarnermut pisortap tunngavilersuutigaa. Tamannali Air Greenlandimit illuatungilerneqarpoq. Aningaasaqarniarnerup ineriartornera Dansk Metalip tungaaninngaanniit immaqa qallunaat nunaanni qanoq ineriartorniarnersoq tunngavilersuutigineqarpoq. Kisiannili ilumoortoq uaniilluni sulisuut tamarmik Kalaallit Nunaanni sulisuummata. Taava Kalaallit Nunaanni akissarsiat ineriartorneri, akit qaffakkiartorneri, taakkua tunngavigalugit uagut neqerooruteqarnikuuvugut qallunaat nunaanni ineriartorneq pinnagu kisianni Kalaallit Nunaanninngaanniit aallaaveqarluta. Taannali naammagisimanngilaq. Tamanna isumaqatigiissutaasinnaanngippat Kalaallit Nunaanni timmisartuussinerit tamarmik aprilip ulluisa aqqarnganni unitsinneqassasut Air Greenland maanna siorasaarivoq. Tassa imaakkami suliumajunnaartoqaruni uagut sulisut tigummiinnassagutsigit akissarsiaat aamma ingerlaannartissagatsigit. Taamaattumik taanna suliumajunnaartitsinerup aqunnissaanut pingaaruteqarpoq suliffeqarfik aamma assinganik qisuariarnissaa. Air Greenlandimi mekanikerit timmisartulerisut 70-it missaanniittut nunatsinni najugaqartuupput. Ilulissani eqqumiitsulianik katersugaasivimmi aqutsisuusimasup Mads Mitchellip Avannaata Kommuniani kommunaldirektøri Nick Nielsen nipangiussisussaatitaanermut unioqqutitsisimanerarlugu politiinut unnerluutigeqqammerpaa. Eqqumiitsulianik katersugaasivimmi aqutsisuusimasup soraarsitaanini eqqumiitsortaqarnerarpaa. Det startede med, at jeg overtog. Mads Mitchell uani Ilulissanik eqqumiitsulianik katersugaasivimmi aqutsisutut decembarip 21-anili atorfeqareerluni ippassaq suliunnaarnerarpoq. I går, der afleverede jeg nøglerne. Ippassaq matuersaatit tunniuppakka, tassa naggammik sulereerpunga. Avannaata Kommuniata Mads Mitchellimik soraarsitsinera suleqatigiinnermik ajornartorsiortoqarneranik pissuteqarnerarlugu kommunaldirektøri Nick Nielsen KNR-imut siusinnerusukkut oqarpoq. Mads Mitchellilli soraarsitaanini eqqumiiginerarpaa. Fyringen har været så underlig, hvor SIK nu Soraarsitsineq eqqumiitsorujussuusimavoq, SIK akuliutsinneqarpoq. Ajornerpaavorlu paasillugu Nick Nielsenip paasissutissat uannut tunngassuteqartut pillugit Tim Lyngvildimik avitseqateqarsimanera. Jim Lyngvildip eqqumiitsuliorluni assilisaat soorlu ukua Ilulissani eqqumiitsulianik katersugaasivimmi saqqummersinneqarnissaat pillugu oqallittoqaleruttormat Nick Nielsenip saqqummersitsisussaq Jim Lyngvild SMS-ikkut ima allaffigisimavaa. Haluu Jim, ilisimatitsiviginiarlutit Maasip marsi ilanngullugu katersugaasivimmiinnissaa siunniukkipput, taamaalillutit saqqummersitsinermut ammaanermullu atatillugu suleqatigisinnaavat. Taama siunniussinerput ilisimanngilaa, taamaammat tamanna uagut akornatsinniiginnassaaq, tassani ajornakusoortumik kikkut tamarmik naammagisimaarsinnaasaattut neriuutigisannik pisoqassaaq. Inussiarnersumik Nick. Nick Nielsenip taamannak allagaqarnera nipangiussussaatitaanermik unioqqutitsinertut isigalugu Mads Mitchelip Nick Nielsen politiinut suliassanngortinneqarpaa. Tamannalu aallaqqaammut pilersaarutigisimannginnarumaarpaa. Inden jeg overvejer at politianmelde Nick Nielsen. Politiinut suliassanngortitsinissama isumaliutiginnginnerani Nick Nielsen e-mailikkut aperalugu allaffigaara sooq taamaaliorsimanersoq. Nassuiaaniassammallu ataatsimeeqatigisinnaanerlugu aperalugu. Kukkussuteqarsimananilu akissuteqarpoq. Eqqartuussissuserisumik oqaloqateqareerluni politiinut suliassanngortitsiniarluni Mads Mitchell aalajangerpoq. Så er det bare brud på tavshedspligt. Nipangiussisussaatitaanermik unioqqutitsineruvoq, politiillu tamanna aalajangiiffigisariaqaraat isumaqarpunga. Pissutigalugu nammineq inuttut aalassassutigisorujussuugakku. Paasissutissat uannut tunngasut suliluunniit takusimanngisakka inummut allarluinnarmut ingerlateqqimmagit. Tamanna aalassassutigeqalugulu narrutsaatigisorujussuugakku. Avannaata Kommuniani kommunaldirektøri Nick Nielsen politiinut suliassanngortinneqarnini qanoq isumaqarfigineraa pillugu apersorusullugu suliniutigigaluarparput, tamannalu suli iluatsinngilaq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip nunatsinnut tikeraarnini nangillugu Ilulissanut ippassaq tikippoq. Silallu pissusiata allanngoriartornera pillugu paasisaqarnerujumalluni Kangiata Illorsuanut ualimut pulaarpoq. Velkommen til Isfjordcenteret. Og Ministeriuneq Mette Frederiksen ullup ilarujussua Ilulissat illoqarfiata avataaneereerluni tikikkami Kangiata Illorsuanut iserami aneersimarpaseqaaq. Illorsuullu ulluinnarni aqutsisuanit Elisabeth Mommimit tikilluaqquneqarluni. Tamaani sermeq aamma silap pissusiata allanngoriartornerata sunniutai paasisassarsiorfigineqarsinnaammata Mette Frederiksen saqqummersitat nassuiaatillu assigiinngitsut atorlugit paasissutissinneqarpoq. Takornariarnerminilu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen peqatigai. Ministeriuneq Kangiata Illorsuanut paasisassarsioriarluni Naalakkersuisut siulittaasuat peqatigalugu Ilulissat saavani angallammik angalaarpoq. Tassanilu aamma silap pissusiata allanngoriartornera pillugu saqqummiuffigineqarput. Ilulissat ullumi anoraa ilanngullugu 30 missaannik issikkaluartoq silagissuuvoq. Assillu takusinnaasatta ukua tamanna aamma takutippaat. Silap pissusiata allanngoriartornera paasisaqarfiginerujumallugu tamaanngarami paasisaqarluarsimanini aamma allannguutit qanimut takusimagamigit silap pissusiata allanngoriartornera kigaallatsinniarlugu iliuuseqarfigineqartoqartariaqarnera ministeriunerup oqaatigaa. Vi står nok på det smukkeste sted i hele verden. Manna tassaagunarpoq nunarsuarmi kusanarnersaasoq, kisianni silap pissusiata allanngoriartornera sukkavallaarujussuarpoq. Maanilu tamanna takuneqarsinnaavoq. Taamaattumik silap pissusiata allanngoriartornera kigaatsinniarlugu sukkanerusumik iliuuseqartariaqarpugut. Ministeriuneq Naalakkersuisullu siulittaasuat Ilulissat saani angalaareerunik tusagassiortunik nalunaaqutaq arfinermut katersortitsisussaagaluarput. Taanna aamma maanna kanalikkut aallakaatittussaagaluarpoq. Tikeraarli aamma nunatta siuttuata avatangiiseq Ilulissat saavani tulluunnerunerarlugu Ilulissat saavani tusagassiortunik katersortitsiniarlutik Kangiata Illorsuaniit aallariartorlutik aalajangiipiloorsimallugu Múte Bourup Egedep nassuiaatigaa. Taamaaliorpugut avatangiiseq tunuliaqutarlu taama ittoq silap pissusaatalu allanngoriartornerani tunngasorujussuarmik Ilulissaniinnerput sammisaqarfigigatsigu tunuliaqutaq taanna aallaavigalugu pissusissamisoornerpaat isigigatsigu ingerlatsissalluta. Ministeriunerup Naalakkersuisullu siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinissaat Hotel Arcticimi pisussaagaluarpoq. Aalajangipiloornerli peqqutigalugu KNR TV-kkut KNR GL-ikkullu aallakaatinneqarsinnaasimanngilaq. Nutaarsiassaqartitsivimmi pisortap Ale Sørensenip allannguineq pillugu ima oqarpoq: Piareersimaffigisinnaasagut annertugaluaqaat tusagassiineq teknikkinuterinerlu eqqarsaatigalugit. Tusagassiortunilli katersortitsineq umiatsiami imaanilu attaviluttumi ingerlanneqarpat allannguinerlu aallakaatitsinissamut qanippallaarpat toqqaannartumik aallakaatitsiniarnera ajornakusoorpoq. Suleqaterput Arnaq Nielsen ministeriunerup nunatsinnut tikeraarnerani malinnaavoq. Ilulissanullu toqqaannartumik attaveqarfigereertigu. Arnaq, maannakkorpiaq susoqarpa? Tassa aatsaannguaq paasitinneqarpunga ministeriuneq taavalu aamma tikeraartitsisut ukua pisortatigoortumik nalunaaqutaq 19.30-minngaanniit Hotel Arcticimi nereqatigiikkumaartut, taamaattumik immaqa neriartortussat ammukaanngajalersimassapput. Ministeriuneq nunatsinnut tikeraareerluni aqagu aallassaaq. Pilersaarutit kingulliit angerlannginnerani suuppamita? Tassa aqagu pilersaarutaavoq Ilulissat mittarfiat tallilerneqartoq takuniaaffigisussaavaa, tassanilu aamma Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen peqataasussaasoq paasitinneqarpugut. Tamatuma kingorna tusagassiortut naapilaanngualaariarlugit, tassa Danmarkimut angerlarluni, imaluunniit angerlarluni aallartussaavoq. Arnaq, qujanaq maannga toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigut. Naalakkersuisut siulittaasuat danskillu ministeriunerat siunnerfeqaqatigiinnissamik ippassaq isumaqatigiissuteqarput. Tassani Nunatta erngup nukinganik nukissiorfiliornissaminut atugassaminik 3,1 milliard koruuninik atorniarnissaani naalagaaffiup ikiuunnissaa atsioqatigiissutaavoq. Tamanna partiit Inatsisartuni ilaasortaatitallit assigiinngitsumik isummerfigaat. Tamassi tikilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep danskillu ministeriunerata Mette Frederiksenip ippassaq tusagassiortunik katersortitsinermi siunnerfeqaqatigiinnissamik isumaqatigiissut atsioqatigiissutigaat. Siunnerfeqaqatigiinnermik isumaqatigiissut Naalakkersuisut erngup nukinganik nukissiorfiliornissaminnut atugassaminnik annerpaamik 3,1 milliardi koruuninik nunani tamalaani atorniarnissaannut Danmarkip tapersersuinissaanik imaluunniit nunatta Danmarkimut aningaasanik atorniarsinnaaneranik siunertaqarpoq. Taamatullu isumaqatigiissuteqarneq Atassutip siulittaasuata silatusaarnerusutut isigaa. Isumannaannerungaartutut isigivarput, soorlu taamani iliuuseqartoqarnikuusoq una mittarfissuit eqqarsaatigalugit sananeqarnissaannut nunanut allanut, nunarsuarmi aningaasarsiornerup ajalusuussaagaluarpoq arlaatigut innarlersinnaasaanik atorniarnerminngaanniit. Maannakkut naalagaaffeqatitta iluatungaani isumannaannerusumik aalajangernerusoq silatusaarnerusorlu isigivarput. Demokraatit isumaqatigiissut aamma iluarisimaarpaat. Erngup nukinganik nukissiorfiliortiternissaq periarfissanik amerlasoorpassuarnik aamma ammaassisussaavoq. Akilersinnaassusaa misissorneqarnikuuvoq ukiorpaalunni, nammineq naalakkersuisoqalaalluta suliaq aallartinneqarnikuuvoq. Taamaammat nuannaarutigiinnarpara uanga, soorunami aningaasarpassuit eqqartorneqarput, kisianni aningaasaliinertut pitsaasutut isigaarput. Siumut nukissiutinut mingutsitsinngitsunut aningaasaliisoqarnissaanut tunngaviatigut isumaqataavoq. Taamaattoq isummertigatik isumaqatigiissutip nunatsinnut qanoq isumaqarnera paaseqqaarusuppaat. Ima nammineerluta takunngilarput suli, kisiannili oqaasertaata qulequtaa una soqutiginartutut oqaatiginerusupparput. Qallunaat naalagaaffiat aningaasalersuinikkut suut aqqutigalugit peqataasinnaanersut misissorumaneqartoq. Taamaammat uani takusinnaasorinngilarput sunik qallunaat piumasaqarniarnersut aammalu suli ila nunarsuarmioqatigiit minguittumik nukissiutitigut piorsaanisatsinni soqutigisaqarnerujussuat qallunaat taava sutigut soqutiginnileriataarsimanersut tassunga nunatsinni aningaasalersuinissamut qularnaveeqqusiisinnaanermut misissuerusunnera. Siunnerfeqaqatigiinnermik isumaqatigiissuteqarneq Naleqqamit nuannaarutigineqarpoq. Tulluusimaarutigaarput ukiumut 25 million literimik dieselimik sipaarnerusussamik angusaqarfiulluni inissittussat siunissami Aasianni Qasigiannguani Nuummilu atuutilerpat taanna nutaarteeqqinneq tamakkiisumik inuiaqatigiinnut siunissamut iluaqutaasorujussuussaammata tamakkiisumik uagut taperseeqataaffiginikuuarput. Naalakkersuisut erngup nukinganik nukissiuteqarnermut suliniutai qanoq danskinit aningaasaliiffigineqassanersut pillugu qulaajaaneq 2022-mi ukiaanerani naammassineqareersimanissaa danskit naalagaaffiata naalakkersuisullu isumaqatigiissutigaat. Aningaasaqarnermut ministereqarfik aningaasaqarnermullu naalakkersuisoqarfik tamatuminnga suliaqartuussapput. Allarluinnarmut saassaagut. Meeqqat 1951-imi misileraataallutik Danmarkimut aallartitaasimasut Nuummi kulturip illorsuani Katuami ministeriunermit Mette Frederiksenimit ippassaq utoqqatserfigineqaqqipput. Meeraanerminni misileraataallutik Danmarkimut aallartinneqarsimasuni 22-usuni 16-init peerutereerput. Peerutereersimasumut qatanngutaasoq kiisalu peerutereersimasunut kammalaataasoq ilaatigut najuupput. Undskyld. Stine Jensen angajuni sinnerlugu assialu nassarlugu Katuami marlunngormat najuuppoq. Angajumi Agnete Titussen meeraalluni misileraataalluni Danmarkimut aallartitaasut ilagaat. Inuit nammineerlutik utoqqatserfigineqanngitsut eqqaaniarlugit taamatut naggataatigut peqataanissinni qujaniarluta aammalu eqqaaniarlugit inississasugut taamatut kissaatigaara. Misileraataasimasumut qatanngutaasoq attortissimaqasoq oqaloqatigaarput. Assorsuaq attortissimasorujussuuvunga. Qatanngutigiga tassa una asseq angajorigaluarma assinga. Taanna børnehjemiminnikuuvoq uku ilaalugit. Ulloq taanna isumaqarama, pingaartillugu assinga nassartariaqarlugu nerriveeqqaanut ilillugu taanna utoqqatserneq pingaaruteqaqimmat. Aamma attortissimasorujussuuvunga. Suli taqqamut iluk attortissimasorujussuuvunga, sakkortuvoq aamma qujavunga. Taamatut ullumikkut ilaasinnaagama. Stine Jensenillu qatanngutimi misileraataasimasunut ilaasimanera peerutereersimasullu sinnerlugit peqataanissani pingaartissimavaa. Assorsuaq qujavunga aamma taakku meeqqat sinnerlugit najuussinnaanngitsut, qimaarutereernikuullu ukulu sinneruttut meeqqat sinnerlugit maani najuussinnaagama aamma isumaqarpunga qatanngutaasutut pisussaatitaallunga aamma najuuttariaqarlunga ilaqutaasutut. Stine Jensen naalungiarsunnguusoq angajua Agnete Titussen Danmarkimut aallartitaavoq. Tamannalu ilaqutaasunut misigissutsikkut sakkortoorujussuusoq Stine Jensenip oqaatigaa. Taakkununnga meeqqanut nammineq oqarsinnaanngitsunut aallartitsisimaneq taanna sakkortoorujussuusimavoq ilaqutaasunut, angajoqqaajusunut, qatanngutaasunullu. Aamma misigissutsikkut sakkortoorujussuuvoq. Meeqqat 22 misileraatitut aallartinneraniit ukiut 71 qaangiutilillartullu utoqqatsernermik naggaserneqarnera Stine Jensenip qujamasuutigivaa. Qujaqaanga taamatut aamma ulloq taanna ila ukiut taakkua anniaatigisimasaat taamatut soorlu naggaserneqarluni utoqqatserfigineqarmata. Pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinnut taakkununnga ilaqutaasunut meeqqanullu. Misileraataasimasunut kammalaataasoq aamma Katuami najuuppoq. Rebekka Olsvig kammalaatini misileraataasimasut pingasut peerutereersimasut sinnerlugit Katuami utoqqatsernermi najuuppoq. Utoqqatsiverneq massakkut Danmarkiminngaanniit statsministeri Mette Frederiksen tusarusullugu aamma pisariaqartorujuugami taanna aamma tamatsinnut kalaallit nunatsinnut soorlu uagut inuttut tatigisatut imaluunniit, tassami utoqqatsernera isumalerujuuvoq tamatsinnut aamma taakku uanga najunngisakka peerussimasut sinnerlugit eqqarsaatinniipput. Ministeriunerup Mette Frederiksenip tikeraarneranit nutaarsiassat allat KNR.gl-ikkut Radioavisinilu aamma malinnaavigisinnaavasi. Aqagu taamaalerpat Qanorooq aallakaateqqissavarput, unnussiorluarisi.